حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد فأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج الله الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله الله أكبر الله Esselâmu aleykum ve rahmetullah. Esselâmu aleykum ve rahmetullah. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allah eñ büyüktir! Allah eñ büyüktir! Allah eñ büyüktir! Allah eñ büyüktir! Ve kene de Allah eñ büyüktir! İşte, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, bugün biz bu tekbirlerni ketiremiz. Bugün artıq biz sayını tamamladıq. Nasıl Allahu subhane taalâ bizge emir etken kibi, Ve litukmilul iddete ve litukebbirullâhe alâ mâ hedâkum ve leallekum teşkurûn. Bütün bular, bu Ramazan ayınıñ konteksti, Oraza ayınıñ konteksti, bütün bular sayını tamamlavımız ve sizge doğru yolnu kösterüvine qarşılıq Allahqa tazim etüvimiz, yani tekbirlerni ketirmek, Allahu Ekber, şükür etüvimiz içindir. Belli künler sayısı çoq qolay keçti. Çoq qolay keçti, er daim kibi. Elbette, beden içün. Oraza çoq qolay keçe. Allahu subhana taalâ onı qolaylaştıra insanlarğa. Çünki Allahnıñ rahmeti eñ büyüktir. Amma ve lâkin can ve göñül ise er daim basım altında qala, er daim acı altında qala. Ana yurdumızdan ta Kudüse qadar. Çünki biz küreşte bulunamız. Ve bulunacağımız soñ nefesine qadar, soñ qan damlası qadar. Ey aziz, büyük musulman ümmeti! Ey Qırım halqı! Qırımlılar! Ey müminler! Sevgili dindaşlar! Yaralarımız tarih boyunca terin edi. Edi, ola ve olacaq. Ne içün? Çünki musulman ümmetin istegi, İslâm davası büyüktir. Bu dava çoq qıça, qısa olaraq bir şeyden ibarettir, Allahnıñ sözüni yükseltmek, Allahnıñ rizasını, sevgini qazanmaq. Nasıl kene de tam bu ayette Allah subhane teala bizge emir etken kibi, Ve litukebbirullaha ala ma hedâkum ve leallekum teşkurûn, Onıñ ismini tazim etmek içün, Allah eñ büyüktir demek içün, qayd etmek içün bunlar episi. Angi areket olsa olsun, angi ibadet olsa olsun. Küçük istek, küçük dava, küçük acı, küçük yara alır. Büyük dava, büyük istek er daim. Büyük acınen, büyük yaralı yaranınen qarşılaşır. Bu Allahnıñ sünneti bu dünyada, nasıl O özü Öz kitabında qayd etti, Sünnetullahi fillezine halev min qabl, bu Allahnıñ sünneti keçken halqlarnıñ arasında tam olğanı kibi, Ve len tecide li sünnetillâhi tebdîlâ, başqa ayette, Ve len tecide li sünnetillâhi tahvîlâ, ve siz bu Allahnıñ sünnetine, Allahnıñ qanunına demek ki, bir deñişlik kirsetmezsiñiz. O deñişmez, o er daim böyledir. Onıñ içün bugün de biz Allahnıñ sözüni yüceltlemiz. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! dep qayd etemiz. Allah er şeyden, er kimseden büyüktir. Allah kerçek qudrete saibidir. Böyle de ola ve olacaqtır, yani bizim areketlerimiz, bizim isteklerimiz, bizim davamız qıyamet künü qadar. Çünki İslâm dini, soñ dindir. Peyğamber Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem, Hâtemün-Nebiyyâ, soñ peyğamberdir. Ey iman etkenler! Kim Ramazannı tazim etti? Ramazan artıq yoqtır, bitti. On bir aynıñ sultanı güzel bir musafir kibi keldi, evimizge kirdi ve tezden çıqtı ketti. Amma ve lâkin Allahqa, Allahqa ibadet yapqan kerçek, samimiy olaraq bu Ramazan ayında er daim Allahqa ibadet yapmaq. Ramazan ketti, amma Allah haydır, Allah tiridir, Allah qayyumdır, Allah başlanğıçsız, soñsuzdur. Huvel evvelu vel ahiru, ve'z-zahiru ve'l-batinu, ve huve bi kulli şeyin alim. O, ilktir. Allah subhane teala öz kitabında qayd etkeni kibi, O, ilktir, soñdır, zahirdir, batındır, O, er şeyni bilicidir. Onıñ içün Ramazan ayınıñ qulları olmayalım da, Allahnıñ subhane teala qulları olalım. Yüce Rabbimiz er bir ibadetler merasimlerden ne olğanı unutmayalım. Ramazan maqsadı, taqva qazanmaq ve oña şükür etmektir. Ve leallekum teşkurun, Allah subhane teala qayd etkeni kibi. Taqva bugün nedir? Nedir bugün taqva? Eñ güzel tarif, eñ güzel sözler, oquğan sözlerden birisi, bu İbn Habib sözleri. O ayttı ki, fitneler çıqqanda, olarnı taqva ile söndürün. Onı sordılar, ya nasıl onı söndürmege, taqva nedir? O dedi ki, amelde, yani bir areket yaparken, Allahqa itaat etmege, yani er bir areketiñiz Allağa itaat olmalı, ne olsa olsun, Allahnıñ nuru ile, Allahnıñ nurunen ve Allahnıñ rametini isterken, istep. Bu demek taqva. Men de bugün bu minbardan aytam ki, taqva bugün camiler qurmaqtır. O camilerde ezanlar berilsin, ezanlar çağırılsın, Alla. Allahnıñ sözü yükselsin. Bugün de bugün taqva medreseler, oqullar, mektepler qurulsun. Yañı nesil yetiştirmek içün genç ulemalarnı, ilmiy mütehassıslarnı çeşit türlü saalarda yetiştirmek içün, muvafaqiyet qazanmaq içün bu dünyada, küç qazanmaq içün bu dünyada, genç cemiyetler açmaq içün, aktiv, cevval gençler olsun, milliy areketimiz devamını körsin, maqsadlarına yetişsin, devletimiz ğayrıdan tiklensin. Soñ tavsiyem ise, er daimki kibi, ğam ve hüzünni çetke taşlañız. Bugün mukâfat künüdir, bugün bayram künüdir ve ilk evelâ balaçıqlar içün. Onıñ içün qartbabalarıñıznı, qartanalarıñıznı, analarıñıznı, babalarıñıznı, aqrabalarıñıznı telefonlaşıp, ziyaret etip, tebrik etiñiz. Дорогие братья и сестры, мы сегодня говорим, Аллах велик, Аллах велик, Аллах велик, Аллах велик, Аллах велик, так, как нам заповедал Всевышний Аллах. Чтобы вы исполнили это число, пропастились этот месяц. И мы пропастились. И чтобы вы возвеличили Аллаха. И мы возвеличивали Аллаха и будем продолжать возвеличивать Аллаха. И, быть может, вы будете благодарны. Этот месяц прошел легко, как всегда. Месяц поста, месяц Рамадана, он облегчается для всех верующих. Он проходит легко для тела. Но для души этот месяц, особенно в этом году, для души прошел тяжело. Потому что тело мусульманской уммы изранено, оно обливается кровью. Во всех горячих точках, начиная с Крыма, Крым это моя родина, заканчивая Кудсом Палестины и многие другие точки, Кавказ, уйгуры, братья наши, везде, везде, Шам, Ирак, везде тело мусульманское обливается кровью, оно изранено. Так было, на самом деле, есть и будет. И это нас не должно огорчать. Почему? Потому что вызов, тот вызов, который бросает ислам, устремление ислама, устремление исламской уммы, они велики. Их можно сформулировать очень коротко, в одной фразе. Возвысить Слово Всевышнего. Во всем возвышать Слово Всевышнего, так как, опять же, нам велит Всевышний в этом же аяте в контексте Рамадана. И чтобы вы возвеличили Аллаха, за то, что Он вас наставил на истинный путь. И, быть может, вы будете благодарны. О верующие, о мои братья и сестры, Рамазан, как принято говорить в тюркских народах, султан 11 месяцев, он как прекрасный гость постучался к нам в дверь, вошел в дом и ушел. Быстро ушел. Мы же не заметили, как он пришел и ушел. Оно всегда так происходит. Он завершился, однако Аллах всегда был, есть и будет. Аллах живой. Хай, кайюмду, кайюм, самодостаточный. Поэтому те, кто возвеличивали Рамадан, пусть не забывают, что следует возвеличивать на самом деле Всевышнего Аллаха, нашего Господа. Мы должны быть не рабами Рамадана. Мы должны быть рабами Всевышнего. Какими мы были в Рамадан, щедрыми, богобоязненными, по крайней мере, старались. Чтецами Корана, такими же мы должны быть, стараться быть в обычное время. Поскольку Аллах живой, и все, что бы Он не предписывал, Он предписывает именно с этой целью. И цель поста заключалась в том, чтобы мы были Ему благодарны, чтобы мы стали обладателями богобоязненности. Что значит богобоязненность? Самое прекрасное, что я прочитал по этому поводу, это слова Хабиба, который сказал, когда наступит время смут, а мы живем во времена смут, тушите, гасите их богобоязненность. Его спросили, что такое богобоязненность? Он сказал, это когда вы что-либо делаете, подчиняясь Всевышнему, покоряясь Его воле. Делаете это посредством Его света и устремляясь к Его милости. И я сегодня с этого минбара говорю, богобоязненность сегодня для исламской уммы заключается в том, чтобы мы были активными, чтобы строились мечети, открывались новые центры, в которых звучал азан, возвеличивалось Слово Всевышнего. Сегодня богобоязненность заключается в том, чтобы открывались школы, детские сады, образовательные центры. Чтобы мы взрастили новое поколение, юное поколение, чтящее своего Господа. Чтобы мы воспитали великих алимов, чтобы мы взрастили, воспитали, вырастили новых ученых в абсолютно во всех сферах жизни. Чтобы у исламской уммы была история успеха, чтобы исламская умма была сильной, так, как ей подобает, таковой, какой она была. В этом заключается богобоязненность. Богобоязненность сегодня заключается в том, чтобы молодежь была активной, чтобы открывались новые общественные организации, чтобы великая исламская умма обрела свое величие, так, как ей подобает. И последнее мое наставление. Сегодня день награды. Йомуль мукафа, йомуль джайз, как говорится это в некоторых сообщениях, хоть они слабые. Сегодня день праздника. Ничто не должно омрачать этот праздник. Поэтому звоните. И этот праздник, в первую очередь, для детей. Для детей. Дарите подарки детям. Звоните не только детям, всем, друг другу. Дарите друг другу подарки, полюбите друг друга, как говорил пророк саллаллаху. Звоните своим родителям, отцам, бабушкам, дедушкам, родственникам. Навестите их. Если не можете навестить, позвоните им. Не посылайте, не пересылайте сухие сообщения, лишенные эмоциональных чувств для галочек. Не делайте этого. Посещайте, поздравляйте. И я с этого минбара поздравляю вас с этим великим праздником. Пусть Всевышний Аллах примет наше поклонение, наш пост. Пусть Всевышний Аллах сделает нас постящимися не только в Рамадан, и в другие дни, согласно сунне его пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пусть Всевышний Аллах залечит все раны исламской уммы. Пусть Всевышний Аллах возвеличит ислам и исламскую умму и унизит многобожие. Поздравляйте друг друга. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.